Konferénsia Episkopál Timorense. Komunikadu ofisiál. Ho fuan ne'ebé nakonu ho ksolok no gratidaun, Konferénsia Episkopál Timorense konvida sarani sira hotu atu mai partisipa iha Santa Misa Ação de Graças nian ba okaziaun primeiru aniversáriu vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai rai doben Timor-Leste. Ita-nia fuan no neon sei manas hela hodi hanoin prezensa istórika maktoban Papa Francisco nian iha ita rain. Iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Papa nia vizita sai nu'udar bensaun ida ba ita-nia nasaun, no liuhusi nia enkontru sira ho ukun-na'in sira, ho katuas sira, ho ferik sira, ho foin-sa'e sira, no labarik sira, no ho ema moras sira. Hatudu duni katak Papa nia domin boot ba povu Timor ne'ebé simples no fiar-na'in. Nia prezensa iha ita-nia leet hametin liután ita-nia fiar, hafoun fila fali ita-nia esperansa, no nia husik hela marka ida ne'ebé labele hasai husi ita hotu nia fuan. Iha data espesiál ida-ne'e, mai ba ita hotu tau hamutuk ita-nia orasaun atu agradese ba Maromak ba grasa husi prezensa Santu Padre nian iha ita leet. Ba nia liafuan sira ne'ebé fó korajen mai ita, no ba jestu konkretu sira ne'ebé hatudu nia domin paternu, proximidade, no atensaun ne'ebé nia fó mai ita timoroan hotu. Molok nia fila hikas ba Roma, iha enkontru ho foin-sa'e sira, nia husik hela menon ida-ne'e: Obrigadu ba imi-nia prezensa. Ha'u sei husik hela rai ida-ne'e, ne'ebé nakonu ho hamnasa, ho imi-nia oin-midar sira, no ho esperansa katak imi hotu iha ha'u-nia fuan. Maromak haraik bensaun ba imi hotu. No Papa deklara iha nia viajen fila ba Roma, ho liafuan murak ida-ne'e: Ha'u-nia laran monu tiha ona ba Timor-Leste. Tan Papa nia domin ida boot nune'e, ita fiar katak oras ne'e maktoban Papa Francisco harohan hamutuk ho santu no santa sira iha lalehan mai rai no povu doben Timor-Leste. Ba ida-ne'e, imi hotu nia partisipasaun iha Misa Ação de Graças mak sai nu'udar sinál domin, unidade no sasin moris ita-nia fiar nian. Santa Misa Ação de Graças sei hala'o iha loron kuarta-feira, 10 de setembro de 2025. Oras tuku 6 lorokraik. Fatin Esplanada de Tasitolu. Santa Misa sei prezide husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, Arsebispu de Dili no Pro-Prezidente da SED. Mai ba, ita selebra hamutuk momentu istóriku ida-ne'e nakonu ho fiar, ksolok no gratidaun. Dili, 5 de setembro de 2025, Dom Norberto do Amaral, Bispo de Maliana e Presidente da SED. Programa selebra tinan ida vizita Sua Santidade Maktoban Papa Francisco iha Timor-Leste. Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, CNJCTL, maka órgaun ofisiál ida hosi Konferénsia Episkopál Timorense, SED, ne'ebé haknaar nu'udar responsavel ba asuntu pastorál foin-sa'e katólika nian iha Kreda Timor. Relasiona ho informasaun ne'ebé hato'o ona, tinan ne'e Konferénsia Episkopál Timorense, SED, fó konfiansa ba Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, liuhusi ekipa sinodál, ne'ebé envolve foin-sa'e sira hosi Komisaun Diosezana tolu, Movimentu Juveníl Katólika no universitáriu sira, hodi sai nu'udar responsavel másimu ba programa selebrasaun vizita Sua Santidade iha Timor-Leste. Nune'e programa sira ne'ebé sei hala'o iha dia 10 de setembro de 2025 mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, misa agradesimentu iha oras tuku 6 lokraik. Prezide hosi Sua Eminénsia Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Rua, depois de misa, sei iha sasin ka partilla kona-ba Santu Padre nia vizita iha oras tuku 8 to'o tuku 9 kalan. Tolu, konsertu Joven Barullu, iha oras tuku 9 ho balu to'o remata. Ne'ebé sei anima hosi banda nasionál, banda Komisaun Diosezana, Movimentu Juvenil Katólika no Asosiasaun Juventude Independente. Liuhusi programa sira-ne'e, konvida ita hotu atu bele partisipa hodi hanoin hikas Sua Santidade Maktoban Papa Francisco ninia mensajen sira ne'ebé husik hela mai ita hotu iha rai doben Timor-Leste. Belun foin-sa'e sira no sarani tomak, keta haluha halo ita-nia fiar sai hanesan ita-nia kultura, ka que a vossa fé seja a vossa cultura. Dili, 5 de setembro 2025. Padre Francisco Indra do Nascimento Teixeira, Prezidente Ezekutivu CNJCTL i Koordenadór Jerál Ekipa Sinodál. É possível em termos preparasaun ba liturjia misa ne'e, daudaun ne'e preparasaun oinsá, konosku leitores, depois oinsá servisu hamutuk ho governu Timor-Leste hodi realiza misa aniversáriu tinan ida vizita Papa itu. Ya. Primeiru, konvite ida-ne'e, komunikadu ida-ne'e fó ba timoroan hotu. Dioseze Dili, Arkidioseze Dili, Dioseze Baucau no Dioseze Maliana. Amu Bispu na'in-tolu mak konvida sarani hotu atu mai partisipa iha ne'e. No haree ba distánsia sira ne'ebé mak iha posibilidade bele to'o iha Dili, iha Tasitolu, hodi tuir misa, sira bele mai tuir. Maibé, liuliu movidu husi ita-nia fuan ka ita-nia domin ba Papa Francisco. Ita hatudu tiha ona iha nia vizita, ita hatudu dala ida tan iha nia selebrasaun fúnebre nian iha Tasitolu, no ida-ne'e ita hatudu dala ida tan ba dala tolu nian ita-nia domin ba Papa Francisco. Papa mai tiha ona Timor, ita timoroan sira sente iha fuan atu bá partisipa iha nia misa primeiru aniversáriu ne'e. Bispu sira konvida ema hotu. Segundu, ba preparasaun nian, preparasaun la'o hela, ekipa juventude nian mak Padre Indra ho nia ekipa sinodál halo ona preparasaun balu, ekipa lojístika nian Padre Ângelo entra ona iha komunikasaun ho ministériu balu kompetente iha relasaun ho preparasaun ba misa nian, iha parte liturjia nian mós padre sira ne'ebé mak antes responsabiliza ba Papa nia vizita, sira mós mak sei servisu hodi prepara ba misa iha Tasitolu. Preparasaun la'o daudaun hela. Ho governu, ita nafatin nakloke, ita nafatin husu ho haraik an apoiu governu nian atu buat hotu la'o di'ak. Kestoens téknikas sira, kestoens lojístikas sira, ita husu apoiu ida másimu husi parte governu nian. No mós seguransa. Ita presiza mós atu husu sira ne'ebé iha seguransa atu asegura ita-nia misa iha Tasitolu no atividade sira hanesan ohin Padre Indra sita ona iha nia komunikadu.